قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу къардашлар. Гетген жума сиз мени къади этип де сайлама да сайладыгъыз, къардашлар. Къадилик деп айтагъан зат мени башымдан да гетмеди гетген, нечакъы ответственный зат экенин мен билме де билемен. Сиз, жамаат, арив гёрюп сайлагъандан сонг, сизин алдыгъызгъа чыгъып мен де болмайман. Аллагь буюрса, сизин булан бирче ислам динни гётерме къаст этежекмен. Абдулла-гьажиге де Аллагь рази болсун. Илмутдин-гьажиге де Аллагь рази болсун. Къалгъан ягъына, Аллагь буюрса, булар булан бирче бирге токътама токътап, охугъанлар булан бирче ислам динни гётерме гьайын этежекмен юртумда. Аллагь буюрса, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатым дослукъну, къардашлыкъны гьакъындан болажакъ. Къардашлар, ислам дин татывлукъгъа, къардашлыкъгъа бек тербие бередир. Татывлукъ, бирлик ислам динни лап да уллу болгъан багъаналарындан бир багъанасыдыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. صدق الله العظيم. Гьакъ кюйде бусурманлар бир-бирине къардашлардыр, къурдашлардыр деп айта Аллагьу Таала. Янгыз тили булан мен сени Аллагь биллагь учун деп айтып, агъа-ини этип гёремен деп айтгъандан да болмай, къардашлар. Шо авзунда айтагъан затын да тилин, юрекден де болдурмагъа къаст этмеге тарыкъ бола. Шону гьайын этмеге тарыкъ да бола, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: المسلم أخو المسلم, бусурман бусурман адамны къардашыдыр деп айта. Ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматында болуп, олар мен бусурманман деп айтып ойлаша буса, къардашлар, башгъа Мугьаммад алейгьиссаламны умматындагъы адам да, бусурман да агъа-ини гёрмекни гьайын этмеге тарыкъбыз, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам айтагъан гьадисге гёре. Осман халифатны заманында, Османский империяны заманында, Осман, бу халифаны пачасы бир элчини йиберди деп айта Египетге. Бу Египетни улусуна йиберген заманда бу турагъан резиденциясына гелмеге гелип, къапусуну алдына етишди де, етишген заманда алдында адамгъа айтгъан: «Ола, мен бусурман адамман, сен уллугъузгъа, пачагъызгъа айт, Египетни уллусуна айт, ола, сени уьстюнге бир бусурман адам гелген, оьзюню бир къуллугъу бар», — деп айта. О заман бу барып бу хабарны эшитген заман айтды дей: «Ола, мени заманым ёкъ, огъар къарамагъа мени башгъа къуллукъларым бар», — деп айтды. Бугъар айтып, муну айтгъан зат сёзюн етишдирген заманда бу айта: «Ола, олай буса сен огъар айт, ола, халифа, бусурманланы пачасы мени оьзюню тарыгъына, деп айта, йиберген. Гьукуматны бир иши бар, шогъар, шо масъаланы чечме тарыкъбыз деп айтып гелгенин билдир», — деген. Бугъар барып айтгъан заманда: «Ола, бусурманланы халифасы, пачасы мени гьали сени уьстюнге йиберген деп айтып, шолай айтагъан адам бар, шо оьзюмден сёйлегенин сюе», — деген. О заман бу Египетни уллусу чыкъмагъа чыгъып, муну алдына башлады деп айта сёйлемеге: «Ола, бир Аллагь хатири учун сен менден гечип къой. Мен халифаны адамы экенин билмей эдим. Мен билген бусам, сени алдынга алданокъ да чыгъар эдим», — деп айтып, муну алдына узру гелтирме башлады деп айта, оправдываться этме башлады дей. Гьали бу хабарны айтагъан адам айта: «Мен шу хабарны эшитген заманда бек тамаша болдум. Ола пачаны адамы деп айтгъан заманда чаба туруп ону алдына чыкъды. Ола Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына адам деп айтып, бир бусурман адам деп айтгъан заманда бурулуп да къарамагъан эди шогъар», — деп айтды. Бу айтмагъа сюе, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына бир адам болгъандан сонг, шогъар бек тийишли шону къуллугъуна табулмагъа деген зат айтмагъа сюе дей бу алим. Ай, шунда эсгерилген Къуран аятлардан, гьадислерден, шу эсгерилген хабарлардан англайбыз, къардашлар, ислам дин деп айтагъан зат бирликдир. Бирлик болмаса, ислам дин де болмай, ислам дин де болмай, къардашлар, бирлик болмаса. Биз гьар инсан гьар минутда, секундда тынышгъа харлы болагъанда йимик, тынышгъа гьажатлы болагъанда йимик, къардашлар, ислам дин де татывлукъгъа да, бирликге де харлыдыр. Адам тыныш алмаса, оьлегенде йимик, ислам динни ичинде бирлик де болмаса, татывлукъ да болмаса, къардашлар, ислам дин де оьледир. Шону да биз англамагъа тарыкъбыз. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам башлап Маккадан Мадинагъа гелген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам биринчи этген абаты не эди деп айтып сорасагъыз, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалам Мадинагъа гелген заманда мугьажирлер, ансарлар, бугюн сиз жума гюнге межитге жыйылгъан йимик жыйылгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтды: «Бугюнден башлап сиз бири-биригизни агъалар, инилер этип тутугъуз», — деп айтды Пайхаммар алейгьиссалам. Неге Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабалар арасында шулай бирликни этмекни гьайын этди деп айтып сорасагъыз, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам биле де, англай эди. Бирлик болмаса, ислам жамаат болмайгъанны, бирлик болмаса, дин болмайгъанны, бирлик болмаса, гележекде Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматы болмайгъанны билип, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам биринчи Мадина шагьаргъа гелген заманда шо бирликни масъаласын салып, ислам динни гьайын этме башлады деп айта. Бирлик болгъан заманда Абубакар, Умар, Усман, Али асгьабалар бары бир болгъан заманда уллу къазаватлардан оьтмени оьтюп, утманы утуп, 20-нчы йыллар, 22-нчи йыллар, къардашлар, Пайхаммар асгьабалар Дагъыстангъа да гелди. Дербентге гелди. 22-нчи йыллар болгъан заманда Пайхаммар алейгьиссаламны асгьабалары Таргъугъа да гелди. Бир-бир алимлер де айта, Мугьаммад алейгьиссаламны асгьабалары Темирхан шура Буйнакскагъа да гелген болгъан деп айта. Ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам татывлукъдан таба, бирликден таба ислам гьукуматны къурма башлады деп айтмагъа герек. Гьали айтагъан затгъа да бек тергев берип къарагъыз, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гелип, Бадр къазават болгъунчагъа, эгер де асгьаба бир башгъа асгьабаны, Аллагь биллагь учун мен сени агъа яда ини этип тутаман деп айтса, шо ожакъда бирев оьлюп къалса, шо оьлген адамны малындан, мюлкюнден, байлыгъындан оьзюню яшлары, авлетлери, къызларына пай тиегенде йимик, шо ят адамгъа, агъа-ини этип тутгъан адамгъа да пай тийдире эди деп айта Пайхаммар алейгьиссалам. Асгьабаланы аралыгъында татывлугъун гючлендирмек учун. Гьатта шо гьукму Бадр къазават болгъунча юрюлдю деп айта. Бадр къазават болгъандан сонг, бусурманланы санаву кёп болгъан сонг, Къуран аятда тюшген: بسم الله الرحمن الرحيم. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله деп айтагъан. Ай, оьзюню тувра адамлары бек тийишли варис пай болмагъа деп айтагъан Къуран, шулай маъналы Къуран аят тюшдю деп айта. Гьалиги яшавда, къардашлар, шу бирликге айрокъда гёрюп турасыз, кёп гьукуматлар бар, давланы ичинде тура, питнелени ичинде тура, уллу да къалмагъаланы ичинде тура, къардашлар. Гьалиги заманда бирликге бусурманлар бек харлыдыр. Бир терекден, къардашлар, бав болмайгъанда йимик, биревден бирев ислам динни гётерип болмайды. Аллагьу Таала инсанны яратагъан заманда бирев биревге харлы болагъан кюйде яратгъан. Оьз башына ислам динни бирев де гётерип болмай. Нечакъы бай адам болса да, нечакъы бий адам болса да, нечакъы гьаким болса да, нечакъы бажарывлу адам болса да, инсан оьзю янгыз бир ислам динни гётерип болмайдыр. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ислам динни яймагъа башлагъан заманда, оьзюгюз де эшитгенсиз, Пайхаммар алейгьиссалам дуа эте болгъан: «Гьей Аллагь, яда Умар асгьаб ислам динге гирсин, яда Абу Жагьл ислам динге гирсин», — деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалам дуа эте болгъан деп айта. Оьзюню къырыйындагъы ёлдашларына ислам динни гётермеге сююп. Аллагьу Таала инсанланы шулай яратгъан, бирев биревге харлы болагъан кюйде. Яда сен халкъгъа харлысан, яда халкъ сагъа харлы, яда сен жамаатгъа борчлусан, яда жамаат сагъа борчлу, къардашлар. Янгыз бирев ислам динни гётерип болмайды. Мисал учун, Яхсайда ишлейген заманда бола эди айтагъанлар. Олар: «Ислам-гьажи, сен булай этме тарыкъсан, сен булай этме тарыкъсан, сен булай этме тарыкъсан», — деп айтып. Кёп аз бола эди арасында айтагъанлар: «Ислам, биз булай этейик», — деген сёз. Айтып, этип болмайгъан затны айтып, «Сен булай этме тарыкъсан», — деп айтып, оьзлер ягъа тайма тайып, олар: «Ислам-гьажиге чи айтгъан эдим мен, шулай этме тарыкъ деп айтып, этмеди», — деп айтып, шулай сёйлегенлер де бола эди, къардашлар. Булай хабар къайда да бола. Муну айтмакъны маънасы, къардашлар, янгыз адам ислам динни гётерип болмай. Неге болмай деп айтсагъыз, шуну ичинде кёп уллу гьикмат бар, къардашлар. Аллагьу Таала адам яратагъан заманда бирев биревге харлы болагъан кюйде яратгъан. Неге деп айтсагъыз, Аллагьу Таала бизге айтмагъа сюе: «Эй халкъ, мен сизин яратагъан заманда бирев биревге харлы болагъан кюйде яратгъанман, амма биревге де харлы болмайгъан бир Аллагь мен барман», — деп айтып, Аллагьу Таала бизге айтмагъа сюе. Иш шулай болгъандан сонг, къардашлар, олар ислам динни бирев гётермегенни, гётерип болмайгъанны биз англагъандан сонг, янгыз имамгъа болуп, яда моллагъа болуп, яда охугъанлагъа ортакъ тюгюл ислам. Ислам дин бары халкъгъа ортакъ. Янгыз эки-уьч адам ислам динни гётерип болмайгъанда йимик, къардашлар, буланы бойнуна салып къоймагъа да ярамай. Янгыз болмай буса адам ислам динни гётерип, муна шу борч бары халкъны башына тюшедир, къардашлар. Бу татывлукъну ичинде кёп тюрлю гьикматлар бар, къардашлар. Адам татывлу турмакъындан, бир болмакъындан иманы, дини осал адамлар ислам динге ювукъ болма башлай. Ислам динге къуршалма башлай. Иманы, дини осал адамлар Аллагьгъа ювукъ болма башлай, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында, Мугьаммад пайхаммар бир-бир къазаватда дав этип турагъан заманында, бир гавур капир адам бусурманланы къолуна тюшдю дей пленге. Бу пленге тюшген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам буюрма буюр, о гавур адамны бир багъана болгъан, багъанагъа байлама да байлап, ону чырмама да чырмап, тербенип болмайгъан кюйде, къачып болмайгъан кюйде, уьч гече, уьч гюн къойду дей, къырда болгъан. Бу гишиге аш да, сув да бере эди, адам оьлюп къалмасын, зулму болмасын деп айтып. Бу адамгъа бир зат да айтмагъан эди. Уьч гече, уьч гюн узагъына пайхаммар асгьабалары булар яшагъан кюйге къарап, булар арасында татывлукъгъа къарап, булар арасында гертилигине къарап, булар арасында юрюлюп турагъан ишлеге къарап, бу адам уьч гече, уьч гюн гетген заманда оьзюню ислам динге чакъырмаса да, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзюню къырыйына гелген заманда бу капир адам: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп айта, калиманы айтып, ислам динге гирди деп айта бу гиши. Ай, татывлукъ муна ислам динни биринчи кюрчюсюдюр, къардашлар. Ислам динни ичинде лап да уллу ибадатлардан бирисидир, къардашлар, бу татывлукъ деп айтагъан. Ахырда да, къардашлар, бир гьадиси къудсийни эсгерейим. Бу гьадиси къудсий деп айтагъан зат, къардашлар, Аллагьны сёзю, оьзю Къуран ичинде эсгерилмеген. Бу гьадиси къудсийде геле булай. Аллагьу Таала айта: «Гьукъкъат магьаббати лил мутагьаббина фийя». Аллагь биллагь учун инсан, Аллагь айта, ким мен учун бирев биревню сюйсе дей, ахыр къыямат гюн болгъан заманда мени сюювюм шо адамгъа бакъгъан гьалда борч болур деп айтды дей. Бу сёзню уллулугъуну гьакъында ойлашып къарагъыз. Аллагь биллагь учун бирев биревню сюйсе, мени сюювюм шо адамгъа бакъгъан гьалда, якъда борч болур деп айтды.